Kardom kanto kawe panta pini video nan tumanawan pi matena pachini jike patum midik molom lak Karbianglong BJP chamcha tum kaning je HED minister ke long leader chok dak etum kaching hon CM pen dak Karbianglong lo masi MLA bang podolo asilahai HED minister ke duta chok avita chok thang power we pusi kaning je nasidona tum nili pini nan tum hanang thanji bang ke HED minister power do awe nan tum labang se video lang ino pen lam ther junon nan tum sme chini po ana tum anutin sme nolam kai ke phone do hala chrome long le nang le tum sarta chini HED minister ko ana power do awe HED minister la ke hills area development manela Inglong district an ke lage aket hill lage development ajara kam le paching thurji usme lailo minister lo hills area development council sorle development kam kemji pusme aprang sikela HED a signature approve nai just like HED minister asan approve prepoten nangli council long development akam kemji pusme claim mun e ladang ma thanon don to a power do ave ladang se chini dakla HED minister lake asor er lake inglong sotum se long nai mithang khai hejan se long nai karbitum kate dimasa tum se long nai asor er ke tribal amuni se long vek nang ji lake non la krishnando pol ke lake bengali munit alang leke ladak ke long nai arat mastave stame non Assam government tum ko pidong amat hane alang li phansi hills area development minister HED minister ar puk pek detla okay si mang humi milo pen ning da duk milo ning da jangje milo don to ile tum kar biek hai pen dimasa khai phan kelang rock 100% pu dak me mul lage kar bi pen dimasa tum thang na chuek the pula swang theglo HED minister lake himonto ning khang ling se mane kipek la son pulte ko sonon ile tum akhai ga phang thek po non la bengali munit la krishnando pola munit hills area development akam claim jimala tribal tuma paching thuroji pu la claim jima arje ke lang claim jima non ke tribal tuma ko son se kapadon jima la son lo non BJP government ge la son hut si alang le phan ke HED minister pu pek de la ke si mang hume ningjang je me la si pinie video ni li na tum hanang wan pi mudan pachini ke la lo HED a power do ma ve ma HED hello a pocket hen naila la hills area nge asi hala amenta hills area development po ajata kam la claim ji pusmela hills district ar lo an ke la hello minister lo la pen se ajata sense me claim nang ji aso signature appropriate putte nangli CM le do no thang da sli le claim sun ele athe la district ke thom east Karbianglong west Karbianglong pen dima hoso la district ke thom an phan ho bang ang song pen tang kanang noji la hai tang kas me la pula krishnando pula long se nang leji konsilong nang le la hai tang ka ke nona krishnando pula long sang leji la potel mathanon la hai tang ka ang ta lang le se cherai long thai po alang le kam claim ji leke 1% se doje 50% a claim kle 100% pen 10% ke 15% sik la inglong area मतलब hills area अपन development ke alang claim pi chaji klang man chini le non tribal amuni the silong lok pante methang hills area ke paching thori pani pena an bori nong ke bengali muni long lok lage paching thora sai claim se claim kilo lage asi pini video na tum manawan pige lanwel simbo apor mission hosan ko kaprek
alam jathan na pen la so video nang tum kelang important la pen kenang sot tenang tum un an share no the la hai alam mi tum ka chini kenang sot asi a video bang la an vela